Atan lagi sakit, batuk-batuk aja. Baru mendingan kemarin sakitnya ya. Sekarang Atan batuk. Udah berobat, udah minum obat, batuk mulu. Kemarin Atan diurut ya, sakit panas. Iya, kayak gini. Diurut, Dipencet. habis diurut udah sembuh. Sempat panas malamnya, demam. Udah sembuh, udah adem badannya, malah batuk. Sekarang tinggal batuknya yang belum sembuh. Sabar ya. Tuh.